kerina perpulungen Tuhan, terkhususna si lit i bas Klasis Kuala Langkat enda. I bas wari enda seh kita ku bas sermon kerna PJJ-nta tanggal 4 Juli seh ku tanggal 10 Juli 2021. Sope lenga kita seh ku bas bahan sermon enda ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, bujur Yesus, enggo ka ijaga kawalindu kami Bapa, bage pe Bapa enggo berekenndu kesempaten nandangi kami i bas paksa si enda guna ngorati kerna sermon kami enda Bapa, ajarindu kami kari kerina si mbegikenca pe Bapa, gelah banci iangkai kami kerna kata enda i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Bapa, Kam ka kari tetap si mereken kepentaren nandangi kami i bas ngorati kerna katandu enda Bapa, gelah rasken bahan sermon enda pe tuhu-tuhu tangkas pengangkai kami, tangkas ka pagi penuhiken kami i bas tengah-tengah PJJ kami. Enda toto ras sembah kami Bapa, isuhken kami arasken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan sermonta i bas wari enda e me kap ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh ku ayat 10. Bagenda kata Dibata, judul perikopna nina Batu si Nggeluh ras Bangsa si Badia. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si pilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kel lang-lang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi gundari kam enggo ijadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi gundari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Kekelengen Tuhan, i bas bahan sermonta i bas paksa si enda, terkhususna sermon PJJ enda, temanta e me kap bangsa pilihen Dibata. Bangsa pilihen Dibata. Adi si inget-inget, atau pe adi si kita gejap-gejapken i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita e, e me pilihen Dibata. Kita, aku ras kam, e me sikerajangen Dibata. Dibata milih kita, labo manusia. E maka i bas paksa si enda, tek kita, Dibata la pernah salah pilih. Kam ras aku, aku ras kam, la pernah salah pilih. Kita kerina si lit i bas doni enda, Dibata la pernah salah i bas pemilihenNa. Bage pe, la pernah menyesal Dibata i bas pilihenNa. I bas situasi si uga pe la pernah Dibata e menyesal i bas pilihenNa. E maka i bas gundari enda, si jadi perenungen kempak kita, Dibata la pernah menyesal. Tek kita maka Dibata e la pernah salah pilih. Tek kita maka kita sikerajangen Dibata i bas paksa si enda. Si gundari si lako si harus si kita lakoken e maka, bas kita ipilih e, e me harus kita nggeluh badia ras nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Bagi halna, adi enggo kita ipilih, berarti ugapa maka meringah ukur si milihsa e, bage me kita ban. Adi enggo kita ipilih Dibata, uga maka meriah ukur Dibata bekas kita pemilihenNa e, e makana ugapa si ngena ateNa ras si badia si kita lakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi jenda ngatakenca i bas paksa si enda, adi kita nini bas renungen bahan PJJ-nta enda, e maka ikataken i bas paksa si enda, 1 Petrus 2 ayat 9 seh si 10 si enggo kita bacaken enda, Kitab Petrus enda ngatakenca itujuken man kalak Kristen si merap i belang-belang bagian utara Asia si Kitik. Jadi bas paksa si enda, si tuhuna tujun kerna kitab enda, e maka mpegegehi kiniteken perpulungen. Engkai maka perlu jenda kerna mpegegehi kiniteken perpulungen, e maka lit pencobaan, percubaan si lit i tengah-tengah perpulungen si banci encedai i bas mempertahanken kiniteken man Yesus Kristus. Lit percobaan-percobaan je si erbanca kalak lanai tek bage pe ndauh i bas Yesus Kristus e. E me tujun Alkitab e i bas paksa si enda. E maka i bas oraten PJJ-nta Injilta si sendah, si enggo kita baca i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10 enda, jenda ikataken i bas paksa si enda, Petrus mereken pengajaren kerna hubungen kalak si tek arasken Jesus Kristus. Pengajaren uga pa hubungen kalak si tek e arasken Jesus Kristus e. E maka i bas paksa si enda, kalak si tek man Jesus Kristus i bas paksa si enda berbeda arasken kalak Jahudi nai si nulak Jesus Kristus. E maka i bas paksa si enda ikataken, i bas tengah-tengah kegeluhen kalak si enggo tek e, perpulungen e enggo nggeluh i bas keselamaten. Bage pe erkiniteken man Jesus Kristus e. Adi nai lit penolaken man Jesus Kristus e, tapi i bas paksa si enda lit perbedanna, maka kalak si tek man Jesus Kristus e iselamatken ras pe nggeluh erkiniteken man Jesus Kristus. Janah nina i bas paksa si enda, kalak si enggo tek e, kalak si tek e, e me jadi bangsa pilihen Dibata e. Kinitekenta man Jesus Kristus e, e me tandana kita bangsa pilihen i bas paksa si gundari e. E maka artina, bangsa pilihen e, i ja kalak si tek man Jesus Kristus, iserapken i bas doni enda nari, enggo beda ia ras doni enda. Kegeluhenna, e maka nggeluh ia i bas kebadian, nggeluh ia bagi si ngena ate Dibata, e me ikataken i bas paksa si enda bangsa pilihen i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen e. E maka i bas paksa si enda nina, ikataken ka pe i bas paksa si enda, Jesus Kristus e, i tengah-tengah kegeluhen kalak si manusia, e maka Jesus Kristus e enggo mempersembahken diriNa guna keselamaten manusia. Jesus enggo mereken diriNa man keselamaten manusia, ipersembahkenNa diriNa. Adi nai i bas paksa si e, ipersembahkenNa tutungen. Tapi gundari Jesus Kristus e, adi Jesus Kristus e, Ia mempersembahken diriNa. Adi marenda kalak i bas mempersembahken bangsa Israel e tutungen ipersembahkenna. Tapi Jesus Kristus e guna menyelamatken manusia, e maka Ia ipersembahkenNa i tengah-tengah kegeluhen si lit i bas doni enda. E maka i bas paksa si enda, sigejapken keleng ate Jesus Kristus e, perpulungen, kita kerina harus njadiken Jesus Kristus e me palas erkiniteken. Ia me palasna kita erkiniteken e. Perpulungen e, bage pe imam-imam e, ras pe raja pe i bas paksa si enda ngatakensa makana palasna erdahin e, e me guna Tuhan. Guna Tuhan i bas palasna kerna erkiniteken e. Sebab Jesus Kristus ndai mate guna nelamatken manusia. E maka kita pe palasta i bas paksa si enda i bas kegeluhenta, e maka aras Jesus Kristus. Kai pe si kita lakoken, e maka guna kemulian Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah jenda imaksudken i bas paksa si enda, i bas tengah-tengah kegeluhenta, si pemenana si harus kita lakoken, bage pe si kita gejapken ras si kita nini i bas ayat enda, e maka nina, lagu langkah si mehuli ipimpin oleh Kesah Si Badia nina. Kalak si enggo ipilih e, kalak si enggo tek man Jesus Kristus e, kalak si palasna erkiniteken man Jesus Kristus e, e maka lagu langkahna si mehuli i bas ipimpin Kesah Si Badia. Kai pe si kita lakoken, e maka bekas kepimpinin Kesah Si Badia i bas tengah-tengah kegeluhenta. Pasti adi Kesah Si Badia si mimpinsa, berarti si ngena ate Dibata. Berbeda arasken adi kesah si bagi ia, si bagi kita. Enggo pasti si ngena ateta si kita dalanken. E maka kalak si ipilih lanai kesah si bagi ia si mimpin lagu langkahna, tapi Kesah Si Badia si mimpin lagu langkahna. E maka kita pe i bas paksa si enda, iajuk kita i bas paksa si enda, adi kita enggo bangsa pilihen e, kalak si enggo terpilih e, lagu langkahta pe ipimpin Kesah Si Badia, terlebih-lebih bagi si ngena ate Dibata. Janah nina si terusna, perpulungen man Yesus ngasup ngaloken, ngelakoken si mehuli, si ngena ate Tuhan. Ngasup ngaloken, ngelakoken si mehuli, si ngena ate Tuhan. Ngasup si mehuli ngelakoken si ngena ate Tuhan. Banci saja i bas tengah-tengah kegeluhenta, ngasup kita ngelakoken si mehuli, si ngena ateta. Tapi si ngena ate Dibata, si ngena ate Tuhan si kita lakoken, e me kalak si enggo ipilih Dibata. Kai pe si ngena ate Dibata, e me si lakokenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. Janah nina ndai i bas ayat si 9-ken, "Bagi Dibata enggo ndilo kita ndarat arah si gelap nari menuju terang Kristus," nina. Begelah kita, kalak si enggo ipilih e, i bas si gelap nari, e maka idilo Dibata kita ku bas si terang nari. Marenda i bas kegelapen, gundari enggo i bas terang kita i bas paksa si enda. Janah nina i bas paksa si enda ayat si 10 pe, "Nai kam labo anak-anak Dibata," nina. Adi nai lanai nggeluh bagi si ngena ate Dibata, bangsa Israel e lanai ia nggeluh i bas bagi si ngena ate Dibata. Tapi gundari enggo jadi anak-anak Dibata. Aminna nai pe bangsa Israel i bas dosa, dosa lalap si bahanna, tapi adi bangsa e nggit ia mulihken, lit pemulihen, bage pe bangsa Israel e reh ndahi Dibata, maka Dibata ncidahken perkuah atena. Nina ndai bas ayat si 10 nina, "Tapi gundari enggo ialokenndu perkuah atena," nina. Jadi jenda i bas paksa si enda i tengah-tengah kegeluhenta, nai kita i bas kegelapen nari, gundari enggo kita ipilih Dibata i bas terang e, maka kita pe i bas kegeluhenta lanai bagi si nai, lanai bagi si gelgel, tapi enggo ka bagi si ngena ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Nai lit pe dosa si kita bahan, e maka reh kita ndahi Tuhan, lit pemulihen i bas paksa si e, e me perkuah ate Dibata nandangi kita. Mekuah ate Dibata, pilihna kita ku bas geluh si mbaru, si ndatken keselamaten pagi. Jadi kekelengen Tuhan nina, i bas paksa si enda, nina Bapa Gerejata, e maka, marenda kita nggeluh i bas melket, marenda kita bali ras sampah, bage pe kita enda nggeluh la megegeh, tapi i bas perbahanen Yesus Kristus e enggo kita mehaga, nina Bapa Gerejanta i bas paksa si enda. E maka adi enggo kita aloken kinihagan e, enggo kita aloken kerna kita pilihen Dibata e, mari ka silakoken, maka ras sicidahken kualitas i bas kita enggo ipilih e, i bas pengerananta, i bas perukurenta, bage pe i bas perbahanenta, ibenaken bagi si ngena ate Dibata. Lanai bagi si ngena ateta. Ingat, kita ini pilihan. Kita ini dari kelbung si gelap ku bas terang. Kita enggo gejapken keleng ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas paksa si enda pe seh Dibata mereken perkuah atena ka kempak kita. E makana simanfaatkenlah kerna kesempaten si lit bas kita e. E makana i bas kepemilihen kita e, enggo kita terpilih jadi sikerajangen Dibata e, makana bas bekas si e ka silakoken ka bagi si ngena ate Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta. Bagi si kataken kami ndai, perukuren, pengerana ras perbahanenta ibenaken alu si ngena ate Dibata. Adi gelgel sibenaken bagi si ngena ateta, gundari sibenaken bagi si ngena ate Dibata. Maka ras si e i bas kepemilihen e pe terus pagi sindatken keselamaten si reh ras Dibata nari. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, bujur Yesus, enggo ka iarak-arakNdu kami i bas nuriken kerna kataNdu enda ndai Bapa, bage pe teh kami kataNdu enda la sempurna Bapa, tapi tek kami KesahNdu si Badia si nempurnaken kerna kata enda ndai. Kam pagi si ngajar-ngajari kerina ngawani perpulungenNdu i bas kerna nuriken kerna kata enda, bage pe ngantusi kerna kata enda Bapa. Ajar-ajarindu ka kami kerinana Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami, tetap kami ngelakoken bagi si ngena ateNdu saja i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Iarasken si e Bapa, terpuji ras termulia gelarNdu si badia. Enda toto ras sembah kami Bapa, isohken kami arasken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus.